Kabbok kein kōṇaan jidik kaṇe. Ej bwe ren tōmak. Men jidik. Ṃōṇōṇō men jidik. Jidik, jidik. Ñe jorrāān eo ṇe ejjeḷọk men jidik, men killep wōt men ke. Etan nana eo. Ak men killep wōt men ke. Men jidik tata ko ke. Ej kile wōt. Meḷeḷein ke, kōjeañ etal ñan ej hardware. Emaroñ lōñ kōn dikdikḷọk. Jetke baj kain kiiñ kōmat? Eṃṃan wōt. Men eo eṃṃan, men jidik ko. Aḷe, eṃōj ad jibwi tok ṇe. Men jidik, juon men jidik. Okay. Ekabuñ men jidik tata eṇ. Men jidik tata. Iññā kōmat ilo backyard kaṇ. Kōmat ta, eo, men jidik me. Eo, emaroñ jejjet men eo. Men jidik eo, juon ṇe. Men jidik ko kaṇ ṃaṃ. Kwōj aṃ kiin kōmat jidik, ba kaṇ wōt aṃ kōmat ṃōñā in jota ñan baaṃle aṃ. Kiin barbecue. Bwijin ilo ṃwe, etan ḷe, Lowe's. Koṃ jab meḷọkḷọk ñan etan ḷe, subscribe channel in adeañ kein. Koṃwin adeañ bar upload tok adeañ video kāāl aolep iien. Emaroñ bōk men eo. Eñe. Jejjet kaṇ. Jejjet, ṃōṇōṇō ṃwe. Juon eñin, etan bōktok juon card, ke iṃōṇōṇō juon card. Kein ate. Ebar lōñ men in rekillepḷọk. Elōñ bar etan ḷọk kiin kōmat, kiin propane men kaṇe. Kwōjeḷā men kaṇe me outdoor. Bwijin ilo ṃwe. Bwijin aolep kain. Jet kain flavor. Men eo. Juon eo kain kiin kōmat ḷōṃa. Eo. Ear kar itōn bōk men eo ke āinwōt edik tata. Bar kappok. Ta eo? Juon eo bar. Elōñ jea kaṇe etan ḷe. Aō ñan beach kaṇe. Cooler. Etan bōktok juon adeañ card kein ṃōṃan adeañ. Jerbal in men kaṇe. Bōk juon aō kain eo kadede. Yep. Oh, oh, oh. Jeḷā ṃōk juon ṃokta ṃōk. Ṃokta jān adeañ rọọl. Elōñ lawnmower. Ijo, ijo. Thank you. Yep. Voilà. Bwe juon adeañ bulut. Juon eo ke kain. Oh, well. What? Jenaaj, jeṃaat ke ebuñḷọk. Jeṃaat ke Lowe's. Ebuñḷọk kain ṃweiuk ilo ṃwiin.